Абон Хуссар Ирыстоны нысан ӕрцыд авиаци ӕмӕ космонавтикӕйы бон. Бӕрӕгбон уӕлдай хуыздӕр банысан кодтой дыууадӕсӕм скъолайы, уый хӕссы дунейы фыццаг космонавт Юрий Гагарины ном. Къуырийы дӕргъы бацӕттӕ кодтой алыхуызон викторинӕтӕ, ерыстӕ, тематикон уроктӕ, спортивон турниртӕ ӕмӕ экологион акцитӕ. Ахуырадон уагдоны сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй мадзӕлтты хайад истой скъолайы ӕппӕт ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Школа носит с гордостью имя первого космонавта Юрия Алексеевича Гагарина. Мы все относимся к этой дате с уважением и почтением. В школе проходит тематическая неделя, все классы задействованы, размещены площадки для подделок, стенгазеты, проводятся различные конкурсы. Вчера мы провели брейн-ринг общешкольный. Цалдӕр боны скъолайы уадзынц хъазт брейн-ринг. Хайад дзы райстой ӕффӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Хъазты фӕлгӕтты скъоладзаутӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой космосмӕ хауӕг фарстытӕн. Ахуыргӕндтӕй астронавтикӕйы рӕзтмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон тыххӕй, стъалыты ӕмӕ дард планетӕты тыххӕй. Брейн-рингы рӕстӕджы хъазджытӕ равдыстой хорз интеллектуалон зонындзинӕдтӕ. Планет в Солнечной системе. Время. Фальстарт. Восемь планет. А раньше считалось? Девять. Девять. Правильный ответ. Кто впервые вышел в открытый космос? Время. Алексей Леонов. Правильно. Юрий Гагарины номыл ма скъолайы уагъд ӕрцыд турнир мини-футболӕй. Хистӕр кары ахуырдзаутӕ ӕнӕхъӕн къуыри дӕр ерыс кодтой сӕхи хсӕн. Хъазтытӕ уыдысты ӕндыгъд, цымыдисон. Къласгӕс ныййарджытӕ ӕмӕ ӕмкъласонтӕ разӕнгард кодтой сывӕллӕтты, ӕххуыс кодтой ерысхъомдзинадӕн. Космонавтикӕйы бонмӕ ма бацӕттӕгонд ӕрцыд егъау равдыст. Алы куыст дӕр уыд аивады хицӕн хуыз. Сывӕллӕттӕ сӕ фантазийы фӕрцы сӕ куыстытӕ спайда кодтой алыхуызон ӕрмӕджытӕй – хъӕбӕх, пенопласт, пластилин ӕмӕ ӕндӕртӕй. Все ребята с удовольствием принимают участие в этих мероприятиях. В преддверии этого праздника я хочу пожелать всем здоровья, счастья, оптимизма и всех успехов в жизни. Кӕронбӕттӕн конкурс уыд асфальтыл ныв кӕнын. Астронавтикӕйы темӕ дарддӕр кӕнгӕйӕ кӕстӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕ асфальтыл мелтӕй скодтой цымыдисон нывтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ асфальт ӕрттывта алыхуызон ирд ахорӕнтӕй. Уыдоны сывӕллӕттӕ ӕвдыстой ракетӕтӕ, стъалыджын арв ӕмӕ суанг ӕнӕзындгонд тӕхӕг тарелкӕ дӕр. Алы хайадисӕг дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымадта Юрий Гагарины сныв кӕнын. Абон у космонавтикӕйы бон, мӕ зӕрдӕ ныв кӕнын ӕмӕ ирон ныв кӕнын. Ракетӕтӕ стахтысты космосмӕ, Гагарин рахызтис Лунамӕ. Гагарин та чи у? Гагарин у фыццаг космосмӕ чи стахтис. Я рисую нашу планету, Луну, Венеру, Марс, Солнце и Юрий Гагарина. Скъолайы мадзӕлттӕ куы фӕуой, уӕд уагъд ӕрцӕудзӕн хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. По итогам различных конкурсов, викторин, мероприятий у нас будет награждение. Победители, призеры будут награждены грамотами. Цхинвалы дыууадӕсӕм скъола 1970 азтӕй фӕстӕмӕ хӕссы Юрий Гагарины ном. Фыццаг космонавты ныв дыууадӕсӕм скъолайы сисыл фӕзынд 2002 фыццӕгӕм азы. Композицийы автортӕ сты Хуссар Ирыстоны ӕрыгон нывгӕнджытӕ Джиоты Къоста ӕмӕ Дзигойты Каринӕ. Гобозты Агуындаты былты Эльвира Медойты Ринат информацион рауагъд абон.